Zomi Nam Ni a 78 veina Pasian in Zomite hong dawnsak thei ahih manin ah a masa in ah lungdam thu i gen nuam hi. Zomi Nam Ni i dawn simin ah i phawk tawntung thu in bang hiam cih leh, Zomi Nam Ni i neih simin ah Zomite in i neih democracy thuneihna pen kiphawk kik den a, ahi zongin galkap kumpi in hong suhsakna hangin ah i democracy thuneihna khempeuh kinei nawn loin kikhahsuah a, galkap kumpi in hong buluh tak ciangin ah hih teng khempeuh a kitaisuah suak hi. Zomi Nam Ni a tun simin ah tangthu le ngeinate kisut den a, ahi zongin ah tuni i gen nop thubulpi ahih leh, tua Zomi Nam Ni a tun simin ah tangthu bek ngai den ding cih sangin ah, a zenzen in hih Zomi Nam Ni hong pian theih nadingin ah mipi thuneihna, Panglong thukimna tungtawnin ah Zomite in democracy i ngahna a ngah kik ding hi zenzen leng, koici bangin ah hih leng, koici bangin sem leng, galkapte in ahi zongin ah, kipawlna khat bek ahi zongin ah, mi khat bek ahi zongin ah ukna buluh thei lo ding hiam cih pen i ngaihsut ding thupi ka sa mahmah hi. Zomite pen a diakin ah Kawlgam lama Zomite adingin ah a thupi mahmah in bang hiam cih leh, Kawlgam, Belpawlgam, Union of Burma cih hong pian nadingin ah ei pen a founder-pi, founding father-te lakah, a lutangpite lakah Zomite i kihel a, tua bek tham loin ah Kawlgam level, cabinet level ah zong milianpi zong nih le thum i om ngei a, Pu Vum Khua Haute, Pu Hau Do Suante, Pu Hau Go Sumte pen Canada, Cambodia, France, US cihte ah ambassador ci ding hi a, tangmi in ah tan amat ci ding hi a, tan mu khawng in ah na pai ngei in ah, Kawlgam bup aitang in ah gam khat le gam khat kithuzak nadingin a kihel ngeite i hi a, tua bek tham loin Pu Hau Do Suan bang ahih leh leitung bup gam khempeuh kipawlna ah Kawlgam bup tangin thusung ding nangawn in ah UN zumpi ah a tu ngeite i hi a, Kawlgam adingin ah ei pen a inntek mahmah khat i hihna kithei hi. I pu i pate pen 1250 pan 1300 kim pawl in ah mualtung gam, Zogam ah na lut in ah Cimnuai khua na sat uh a, i pu Song Thu, Song Za le Song Kipte makaihna tawh Cimnuai khua na sat in, tua zawh kum 1350 kim pawl pen Zolia mel hoih lengtongte, hoihte hun hi dingin ki-um uh hi. Tua ciangin ah 1400 le 1500 kim pen Pu Thang Ho le Lian Dote i hauh hun, a man hun le Cing Khup le Ngam Bawmte i hun hi dingin ki-um uh hi. Tua ciangin hun hong pai toto in i pu i pate in ei le ei kituam ukin mi tam sim pian ciangin Cimnuai pan khua kisat toto in ah, ei le ei a behbeh a phungphung a khuakhua in ah ki-ukin, ukpi nuai khat ah a behbeh a phungphung a khuakhua in ki-ukin ah, ukpi nuai khat tek ah gentehna in Guite ukpi, Sukte ukpi, Saizang ukpi cih danin ah amau guigui a bawngbawngin kituam uk dimdiam hi. Tulai hun dan bang hileh hih European Union te ki-uk dan mah in ah amau gam pek ah amau gam thuneihna nei ciatin, ahi hangin gal khat sa khat om leh a do khawm mah bangin i pu i pate zong ukpi nuai khat tek ah Zogam sungah na tengin, ahi hangin ah gal le sa khat a neih ciangin kipawl khawm diamin ah gal na do khawm hi. Tulai leng, tulai hun lai dan bangin a zang thei zenzen leng gentehna in hih i thautawi kipawlna, minam thautawi kipawlna, i Zeta le te i zong, PDF Zoland te i zong, amau le amau ki-ukin ah gal le sa, minam vai, sa vai, gam vai ah gal le sa i neih ciangin ah i pu i pate mah bangin ukpi nuai ah a tuamtekin ki-ukin, ahi zongin gal le sa a neih ciangin a dokhop liailiai bangin ah, nidanga i pu i pate ngeina bangin zangkhawm thei leng, tu laitaka i thahatna pen, tu laitaka i thahatna pen a kizang thei ding dinmun le a thupi mahmah dinmun hong hi mawk hi. Zomite pen ei le ei pau nei ngiatin, ngeina nei ngiatin, leitang nei ngiatin, Zogam, Zo lei-ah a tengte i hi a, tulai gam khangto mahmahte dan mah in ah, thukhunpi nei-in a ki-ukte hi a, 1848 kum pawl in ah ukpi tuamtuam i neihte sung lakah i ukpi thahat pen i kumpi ci ding hiam? Zogam kumpi a thahat pen Pu Kam Hau in aman thukhun khat na bawl in ah, tua nuai-ah ki-uk in ah a kikhuasa khawmte i hi a, tua Pu Kam Hau ki-uk zia pen tulai hun bang hileh, galvai a van ci ding hi a, Secretary of Defense cihte ahi zongin, thuvanpi Secretary of State cih danin ah, thuvanpi upapi cih danin ah aman zong na gual a, tulai gam khangtote mah bangin nidang pekin ei le ei a ki-ukte i hi hi. Tua ciangin ah Zogam Zo lei-ah gal le sa nakpi takin hong om ciangin, Meitei gal, Kawl gal, Pawi gal, i pu i pate in ukpi tuam tekah a na om hangin ah, amau gam tekah sovereign state ci ding hi a, amau omna tekah suakta ahi hangin ah, Zogam khempeuh, Zomi khempeuh kipawlkhawm in ah, Pawi gal, Kawl gal, Meitei gal na nang khawm hi. 1857 hun lai pawl in ah Meiteite Zogam sim dingin hong pai a, ahi zongin hong sim zo lo, hong la zo lo hi. Meiteite in hong zo hi zenzen le Meiteite ukna a kiom suak ding hi mawk hi. Hih 1857 kidona tawh kisai Colonel Kellogg in a gelhna sungah Manipur Expedition Against the Kamhau ci-in ah, Kamhau le Manipur, Zomite le Meiteite gal kidona ah, Zomite le Meiteite gal kidona ah Meiteite meidawi lua ahih manin ah Zomite lel hi ci-in na gelh hi. 1870 leuleu ciangin ah Meiteite honpi khat mah galkap 3000 tawh Zogam sim dingin hong kuansuk uh a, leitang gam le leite hong lasuk ngiatngiatin, giahphual hong satin khaici tampi zong hong tuh a, Zomite in i neih ngei loh khaici hon khat zong tua hun panin kinei hi. Ahi zongin Tedim hong lut kuan ciangin amau zong lausim ahih manin ah, gal kipangin ah ni sagih bang gal a kipanna sungah i Pu Kam Hau na om nawn loin ah Pu Za Tual a tapa hun hita ahih manin, tua gal a kipanpan kawmkal lak in ah Pu Za Tual, Kam Hau tapa in ah galte gal ensim dingin a paina ah Meiteite galkap mangpa Ni Ham Awi in a muhna panin ah na ngim in ah, min sial in ah, a thau tawh ngim in a kap leh kha ahih manin ah, tua panin Meitei teng khempeuh thuvaihawm ding, thuvan ding om nawn lo ahih manin a vekpi in Meitei gamah lehtai kik in ah, 1000 kim khawng bek Meitei gam tung kici hi. Tua hun lai in ah i pu i pate in pen thau lawng 200 le lawng 80 le lawng 7 bang na ngah a, tua lai-a a thau zatte uh pen a sensang mahmah cih ding hi. Tua ciangin ah British colony gamkek British te hong hat ciangin ah Kawlgam pen 1824 pan 26 a masa pen hong do a, tua ciangin ah a nih veina hong do leuleu in ah 1852 pawlin Kawlgam khanglam tua Zangkong i cihna nidangin ah Rangoon kici in ah tua teng na la zo hi. A thum veina Mikang galkapte in Kawlgam hong do leuleu ciangin ah 1885 ciangin Kawlgam saklam khempeuh hong la in ah kumpipa Thibaw kiman in ah India gamah kipaipih hi. Tua ciangin a kum kik ciangin 1886 ciangin Zogam Mikang gamkekte in British colony te in hong la zo a, tua a kipan Kawlgam pen, Kawlgam le Zogam pen gam khatin hong ukin hong kigawmsak a, India gamah British Burma cih a om ma deuh inah British India ci-in ah na om a, British India nuai-ah i vekpi in hong ukkhawm hi. Tua teng le 1896 ciangin Zomite le Kawlte kibang lo hi cih Mikangte in thei uh ahih manin tua tungtawnin Zomite a tuam vilvel a i ki-uk nadingin ah Chin Hill Regulation Act ci-in ah thukhun a tuam pian khat tawh hong uk in ah ukpite thuneihna nuai-ah a ngeina i ki-ukna mah bangin ah hong ki-uksak hi. Tua pen a cihnopna bulpi ahih leh Kawlte le Zomite kibang lo hi cih a lahna uh ahi hi. Tua ciangin Kawlte hong thahat semsem ahih manin 1937 ciangin ah Kawlgam pen British India nuai-ah om nawn lo in ah British Burma ci-a a kituam uk theih nading ukna a sangzaw hong nget tak ciangin ah England kumpi in ah Kawlgamte ki-ukna a tuam pia in ah tua ni a kipanin Kawlgam le India gam gamgi kikhenna hong piang in ah tua tungtawn in ah Kawlgam India gam ci hong om a, tua tungtawnin Zomite India gam le Kawlgam ah i kikhen hi. Tua ciangin 1945 hun ciangin Phetsit Japan i cih Japan-te hong thahat lua mahmah ahih manin ah galpi nihna zawh ciangin ah, hih galpi nihna zawh ciangin Japan-te koici langdo ding ci-in ah Kawlte hih General Aung San-te, Takhen Tan Thun-te, U Nu-te makaihna tawh AFPFL ci-in ah Anti-Fascist People's Freedom League ci-in ah hih Phetsit Japan-te langdo nadingin ah kipawlna khat hong phuan uh hi. Tua kipawlna in ah 1946 ciangin ah mualmi khempeuh hong kaikhawm in ah mualmi kipawlna khat hong phuan a, tua mualmi kipawlna a min, Kawlgam bup a mualmi kipawlna a min pen Supreme Council of the United Hill Peoples ci-in ah mualmite kipawlna khat hong phuan a, tua sungah member kua om in ah, tua member kuate lakah Pu Pum Za Mang zong Chin Hill bup tangin ah na kihel hi. Tua ciangin tuate ngaihsut piakna tawh Kawlgam bup Panglong Conference nei ding, Kawlgam belpawl gam khat i din zawh nadingin ah hih mualtung mite tawh kipawlin Kawlte in belpawl gam khat phuankhia ding cih ngaihsutna hong neihna tungtawnin ah tuate ngaihsut piakna tawh Panglong Conference a kah ding hong kitelkhia a, Panglong khua ah nasia takin ah 1947 February ni 6 ni a kipan 12 ni dong Panglong Conference ci-in ah nasia takin kibawl a, hih sungah Kawlte, Kachinte, Siante le Zomite kikaih in, ei Zomite adingin ah i Pu Thawng Za Khup zong na kihel thei a, tua sungah ei teng belpawl khat, belpawl gam khat dingkhawmin belpawl gam Union of Burma i lamkhia ding hi cih thukimna hong nei uh a, tua thukimna tungtawnin ah thukimna pawlkhat hong nei uh hi. Tua thukimna a neih ni ciaptehna in ah 1947 February kha 12 ni Panglong thukimna a man ni ciaptehna in ah Union Day ci-in ah, Pyidaungsu ni ci-in ah tuni dong Kawlgam ah kiciamteh hi. Tua ciangin hih Panglong thukimna a thukim taktak mah na hi hiam ci-in ah England kumpi in kantelna hong nei in ah The Frontier Area Committee Enquiry ci-in ah committee khat hong bawl a, tua committee te in ah January kha 1947 a kipan hih belpawl gam ah Zomite zong mualtung mite zong kipawl ding na ut mah uh hiam ci-in thukantelna hong nei in ah, hih thukantelna sungah thu teng khempeuh ka kicing ta hi cih a theih ciangin ah April kha 24 ni 1947 ni-in hialbawlna hong nei a, tua thukimna, Panglong thukimna tungtawnin ah Kawlgam in suahtakna hong ngah in, January kha ni 4 ni 1948 ni in ah England gamte i a dialkhai a lan uh kilakhia in Kawlgam lan kikhai a, Kawlgamte in hih pen long thukimna, mualmite tawh thukimna tungtawnin democracy kitangko khia hi. Tua ciangin thukhun thak, Kawlgam thukhun thak kibawl a, Kawlgam lan zong a thak, Kawlgam dialkhai zong a thak kibawl in ah, lan sungah aksi nga kikoih in ah, tua sungah aksipi khat kikoih hi. Tua aksi ngate lakah Zomite zong aksi khatin i kihel a, tua nga teng kipawlkhawmin a laizangah aksipi khat, belpawl gam khat ka phuan uh hi ci-in ah thukimna kinei a, tua sungah Bamate, Kawlte maw, Siante, Karenite, Kachinte le Zomite aksi nga a lahnopna ahi hi. Tua tungtawnin hih democracy kingah ta ahih manin Zomite zong Zogamah i khuapi tua hun lai-in Falam ahih mah bangin Falamah thukikupna lianpi khat hong nei in ah, tua thukikupna lianpi sung panin ah a tamzaw thukimna tawh, democracy thuneihna zangin a tamzaw thukimna tawh ki-ukna i zat ni pen Zomi Nam Ni ci-in tuni ciang dong kinei a, tua Zomi Nam Ni pen tua i neih zawh kum nih ciangin Zogam kumpi in a kipsak ahi hi. Tua ciangin hih i ki-ukna masa Chin Hill Regulation Act 1896 pen kiphiat in ah Chin Hill Special Division Act ci-in ah tua thukhun thak khat hong bawlsak a, tua thukhun thak in bang deihna hiam cih leh ukpite ukna ah mi khat le nih ukpite ukna nuai bek a om nawn loin Zomite ei ngeina, ei zia tawh ki-ukin mipi ki-ukna tawh kalsuan ding cihna ahi hi. A diakin hih sungah customary law ci-in ah i pupa ngeina tawh ki-ukna, leitungah thukhen zia nam ngate sung panin customary law hih 1948 thukimna democracy ngahna tungtawnin Chin Hill Special Division Act thukhun thak khat hong bawlsak a, tua tawh Zomite i ki-uk hi. Tua ciangin 1953 ciangin Zomite pen tapidaw i vekpi in i suak mah bangin ah, tua hun lai-in ah Baptist Tuiphum pawlpi bek na om in ah, Hakha Baptist Association, Falam Baptist Association le Tedim Baptist Association kipawlkhawmin ei teng pen i minam min pen Chin hi lo in ah Zomi hi hang ci-in ah kipsakna, Zomi Baptist Convention ci-in ah Zomi pen i minam in kipsakna, i minam min in kipsakna in na nei uh a, tua pen Zomi min tawh i minam min a kipna a masa pen ahi hi. Tua ciangin tua i neih democracy pen 1962 ciangin General Ne Win in ukna hong buluh a, tua ukna hong buluh zawh 1964 ciangin ah mipi neihsa, mimal neihsa khempeuh hong lakkhiatsakin tangpi mipi neihsa, kumpi neihsa a suaksakna tungtawnin Pu Thual Zente ahi zongin ah kilungkim lo in ah Pu Thual Zen makaihna tawh Zomi khempeuh in galkap ukna buluh a masa penin i langdona ahi hi. Tua zawh ciangin 1962 ciangin Pu Tun Khua Pumte in ah Zogam galkap khat na phuan a, nasia takin ah Zogam lakik ding, Zomite state tuam khat a ding ding cih gelna tawh Zogam galkap khat na dingkhia a, CLA ci-in ah Chin Liberation Army ci-in ah na phut a. Tua khit ciangin ah tua a phut zawh a kum kik ciangin ah India gam a sungnu palik len ahi zongin, singat palik len ahi zongin ah na do in ah tua hun lai-in amau gal vanzatte pen laifal vive ahih manin gal siam le galhang kisa ahih manin hong minthang mahmah hi. Tua khit ciangin 1972 ciangin Zomi National Congress ci-in ah Zomi Party India gamah Pu Go Gin makaihna tawh na kiphut hi. Tua khit ciangin ah Zogam pen state dinmun kingah nai lo in ah district khat danin hong ki-uk a, 1974 kum ciangin Zogam pen state khatin Kawl kumpi in hong uk hi. Tua ciangin 1988 ciangin Kawlgam sungah Zomi National Congress ci-in ah Pu Cin Sian Thangte makaihna tawh Zomi mipil khangno tampi takin i gam le i nam adingin, Zogam le Zomi adingin nasepna minam party khat hong phuankhia uh hi. Tua ciangin 1990 kum ciangin Kawlgam bup ah kiteelna lianpi om ding cih a cih ciangin ah, Zomi party min tawh nakpi takin kiteelna kilut a, Tedim gam, Tonzang gam, Zogam sung tengah Zomite in ZNC party min tawh tutna, parliament ah tutna ngah mah ta lehang galkap kumpi in hong pia lo hi. Tua ciang 1993 ciangin ZRO ci-in ah Zomi Reunification Organization cih minam kipawlna, a kithehthang Zomite kigawm kik nading ci-in kipawlna khat hong kiphuan a, tua tungtawnin ah a sawt lo ciangin ah 1997 ciangin Manipur gam ah i sanggam Kukite tawh tualgal nakpi takin i kido ciangin Zogam galkap ZRA cih khat hong piangkhia a, tuate in tuni dong Zogam le Zomi adingin a hi thei bangin na hong sem hi. Tua ciangin 2014 ciangin ah Kawlgam bup kiteelna hong om ciangin Kawlgam sungah Zomi khempeuh in i minam min pen Chin hi loin Zomite hi ung ci-in ah i minam hihna nakpi takin i lahkhiat nading, 914 Zomi ci-in ah i lahkhiat nadingin Zomi khempeuh in Zomi hi ung cih kipulakkhia hi. Tua ciang 2015 ciangin Zomi party min tawh kiteelna kilut a, Zomi party min tawh a masa penpen Kawlgam Union Parliament ah tutna i ngah masakna penpen hi a, Kawlgam ading le Zomite ading tangthu a masa penpen ahi hi. Tua ciangin 2020 ciangin kiteelna lianpi Kawlgam in hong neih kik ciangin ah NLD te hong thahat ahih manin ah NLD te in hong zawh tak ciangin ah galkap kumpi in ukna hong buluh in ah, tua ukna hong buluhna hangin ah mun khempeuh ah galkap kumpi langpang ding ci-in ah kipankhia a, Zomite zong Zomi Federal Union ci-in ah hong kipankhia a, tua nuai-ah PDF Zoland ci-in ah Zogam galkap khat hong kiphuankhia a, tuni dongin Zogam Zolei ah Zomite adingin a nuntakna pia in galmai-ah mapangin na sem a, tu laitakin minam galkap nih i neih PDF Zoland le ZRA galkap om a, tuate in Zogam le Zomi adingin ah, tuate in Zogam le Zomi adingin na semin a hih theih zahin a nuntakna mipi mai-ah, gal mai-ah, mipite mai-ah gal pangin om a, nidanga i pu i pate in ukpi tuamtuam sungah ki-ukin gal le sa, minam vai, gam vai-ah gal a neih ciangin a dokhop mah bangin a sawt loin kipumkhatin gal hong dokhawm ding hi cih zong lametna lianpi i nei hi. Tua ciangin 2025 ciangin Kawlgam bup ah kiteelna lianpi hong om leuleu in ah Zomi National Party cih min tawh i neihsa ZCD party pen Kawlten hong sansak lo, Kawl galkapten hong sansak lo ahih manin ah tua a sih ciangin ah Zomi National Party min tawh kiteelna kilut a, tua kiteelna i lutna sungah Zomi minam min, national min, Zomi National cih min tawh Kawlgam bup ah i minam party tawh gualzawhna i ngah masak penna ahi hi. Tua ahih manin hih i ngah Zomi Nam Ni pen i et kikkik ciangin ah midangten hong guksak ahih manin a zenzenin hih dena kong gen. Kawlgam bup in, Zogam bup in, Zomi khempeuh in hih i ngah Zomi Nam Ni dan mah in mipi ki-ukna thuneihna a nei kik ding hi zenzen leng, galkapte ahi zong, mi khatpeuh ahi zong ukna a buluh theih loh nadingin bangci bangin sem ding i hiam cih pen hong thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah hih banga i sep ciangin ah, mailam ciangin ah tua dan khat hong om zenzen leh koi dana kilam ding cih pen i ngaihsut ding hong thupi mahmah hi. A taktakin ci leng 1948 a i ngah democracy pen hoih mahmah napi in i gam kilamzia, institution, i constitution sunga i gam thukhun a kilamzia a institution hoih lo ahih cianga tua hanga galkapten ukna ong buluh na hi mawk hi. Tua ahih maninah mailam cianginah hih tungtawninah pilna la a maw, tangthu bek, Zomi Nam Ni ciangin tangthu bek a ngai cih dan hi lo zaw inah, koici bangin Zomite in i ngah, Zomi Nam Ni a ngah kik ding hi leng koici banginah thukhun bawl ding cih ahi zong a diakdiakin hih sungah i hialbawlna lam ding hisak ninah hih sungah i theih ding pilna tampi tak om hi. India te ahi zongin, US te ahi zonginah leitungah federal gam lianpi amau gel bang i etteh theih ding om hi. Tuate inah amau i state ciatah armed police cinah palik tuam nei hi. Tua palikte pen bahu paninah central government in sai theihna nei lo inah a state kumpite nuai-ah om ahih manin mi khat ahi zongin, galkap khat ahi zongin ukna a buluh nop ciangin buluh zo lo hi. Bang pen i et cianginah khuapi khempeuh ah galkap len om ahih maninah galkapten ukna buluh nop ciangin thakhat thu-in buluh hi. Tua ahih maninah hih tungtawninah mailam ciang Zomi Nam Ni danin mipite thuneihna tawh thukhen theihna i neih kik ciangin galkap len pen Kawlgam sungah tua zahpi omsak loin Chin State bup ah mun nih mun thum khawng bek omsak dinginah ahi zongin tua i sin pilnate tung panin pilna la-in state armed police, state police tuam neih leng ahi zonginah koici banginah lam tampi zong leng hoih pen dinga kuamah in i neih mipi thuneihna hong buluh zo lo ding cihte ahi zong ei khangnote mahmah in, khangthakte mahmah in zong gam ki-ukzia sin ngiat a i lihla a i study ngiat ding pen hong thupi mahmah ding hi. Hih i tangthu i et ciangin 1947, 48 i et ciangin i pu i paten pen federal democracy a cih pong hangin a na tel het lo na hi mawk hi. Hih FACE i cih Frontier Area Committee Enquiry Committee ten a dot uh bang hiam cih leh Chin Hill pen federated state na ut uh hiam a cih leh ut kong na ci mawk hi. A taktakin i pu i pate in federal ki-ukna le democracy ki-ukna a tel taktak hi leh federated Chin Hill pen ka deih mah hi ci dingin ka um hi. A taktakin na tel lo ahih manin ei khangthakte inah mailamah hih bang thuneihna i neih kik ciangin tangthu ngai kik bek cih dan hi lo inah mailamah koici bangin thute sung thei dinga koici bangin i gam i leite dal zo ding hiam cih pen i kiginkholh mahmah ding thupi hi. Mihingte pen kumpi i neih kei leh khat le khat mipilte ahi zongin mihaute mithatte inah mipilte in mihai zaw deuhte simmawh bawl, mithatte in a zawngkhalte zawhthawh thu tawh simmawh bawl cih ahi zongin mihaute in mizawngkhalte simmawh bawl cih a om loh nadingin mihingte pen thukhun i kisam hi. US te in Federalist Paper a gelhna sungah number 51na sungah bang na ci hiam cih leh, if men were angels, no government could be necessary ci. Mihingte pen vantungmi leng kumpi kisam lo ding hi na ci hi. Tua ahih manin mihingte vantungmi hi lo ahih maninah tua dana khat le khat mipilte in ahi zong, mithahatte in ahi zong, mihaute in ahi zonginah mizawngte, meigong cimawhte ahi zongin khat le khat simmawhna om loinah kitangkim takinah kihualkim takin daitakin i ten theih nading kumpi i kisama, thukhun hoihte zong i kisama, mailamah i gam le i lei i khantoh nadingin Zomi a kuamah tekinah mapang khawmin mailamah na semkhawm dih hi hang cih tukum a tuam vilvelin a 78 veina Zomi Nam Ni tungtawninah pilna thak la a i vekpi a i kimakaih toh ding le kigingsa a thu le late mailam hunah thusun dingte kiging ding pen hong thupi mahmah ding hi cih tawh tuni ka thugenna hong hialbawl ning, ka lungdam.